Drugs nono beyango tlangi thangno ning saideman. Soitani seo kasawi ning boyango klaino wansugi deman kha. Tini kisa nasinai khana kisa nasinai hinmang drugs ni dekhi bai khajagui thangmani ning saideman. Khajani bayarok jailajin hini kaisa drugs bazaro available ongani thangi tongo. Abo huijagui ni naro phainani nai tongo. Ning saiman slak bo kotrao buljagi phaino tei bo buti bai susio rohorjakno. O drugs no animal painkiller ni bagise use khlaijago abo bororok najangnaya. Abo nakhe ning theinai. O drugs namani bai bororok malmata haino ma ongi thango. Sak-sakno pogi thango buino attack khlaio. O drugs borokno te kaisa levelo tlangi thango. Abo tei hui toni manya normal tei tongi semanya kirima singsa behavior khlaio. Aboni bagai o drugs ni te kaisa bomong zombie drugs hinibo sinijago. O drugs nama bai skino kirima singsa bemar phaio ning aroni yongnani de musung. Abo simia tinio ning je drugs nai tongmani abo nukhoira kirima singsa manakmani phasingo se yapri sewi tongo. Drugs illegal tei dangerous. Drugs nama bai basakni natural system slaijagi thango. Abo psychologically tei physically drugs kabangma tongo. Aboni bisingo brown sugar, heroin, yaba, syrup, baksanoke tablet chawi hor phanangui injection bai thuyo mix khlai drugs no nao. Drugs no je sakapheno nadi abo thuyo no thangi mix onginai tei aroni effect bebak jagao belai hamya effect ongnai. Drugs nama bai actually mungsa bongya tamo ong hinmale. Drugs nama bai kaisa chemical reaction ongo. Abo ongkha dopamine. O dopamine kabangma produce ongma bai aram nangma bai abono barbar narani musungo. Aroni simino drugs addict ongnani sengo. Tongmung samung slaijagi thango. Emotional strong ongi thango. Decision tei naimaya ongi thango. Drugs nama bai short term tei long term bemar manjago. Aboni bisingo cancer, saskosto, depression, khanai kokmani infection tei bosakni internal organ bohok liver totra fuspus khakla bebakno nosto ongoi thango. Drugs ongkha kaisa time bomb hai. Abo salsale phatinai nini langmano to sasunai nukhungni borokno bayabrokno bo sokomoroi painai. Drugs ongkha kaisa sraimung kusungni kisingjak sraimung. Abo dofano komori painai. Abo dofano lasi phunungnai se bongso bothagui thangnai. Bosarok bufa kurui eba buma kurui ongnai nini bufang kaimani buini dofa masanai rik suda tonglak saklanga ongnai. Drugs ongkha nini kena arni plan ningno thidi ningno paidi ningno sadi rangbo nini no thangdi. Drugs ongkha kaisa slow poison hai ning tinio tabukno saimanya hinke bujislabia hinke ningto theinano nini pholabo paiflaya kirima singsa horni leko morkeni mol brumbruni bagai theinani bagai khiklai rijaknai. Ning horni leko klaina de musung ang poito khlayo ning klaina musung ya hinai. Drugs nono somsok otlangi thangnai te o somsok nono mol brumbrumni horni kunro khiklainai. Hinke ning o drugs ni yakni yognani saito khade morkeni horo klayatei khe tongna bagai saito khade aw ning salsale wansukhana drugs tei chalia hinai tei kabangma jaga bo thangkana haifano ning tinibo hamya. Kaisa lama tongo sungsani rangbai rikbai paimanya haifano nini bagai jotoni bagai magana mungsapano rinani nangya phadike sing bahaike o bemar kotoni yakni yoknai nailayano. Salsa Jerusalem ni mera doklam ganao betsata hinai pukri kaisa tongmani. Aro borok khoroksa nokha bisi kathamsi sar hamya klaijak tongo. Jishu o borokno aro klaijak nokha buma singni simino bo hamya klaijak hini sawi manui Jishu bono hai hini singkha ning hamna denai. Jishu bono hai hini saka basadi nini rian rok khosawi himdi hake o borok dropsa himui rian rok khosawi himkha. Aboni ulo Jishu bono nok tharo nogui hai hini saka khnadi ning tabuk hamkha somsok ta khlaisidi ongyakhe tebo hamya ongna phano tongo. Jishu o hamya no hamrima hai nini o hamya jasik phano kasam ongthun ning bakhari sugui yapar sugui bonithani surikhe ning hamnai tei ning o tomong hamya rokno khibiui Jishuni lamao hima bai morkini yakni yoknani lama mannai. Phadike ning poito khlaisugui Jishuni thaneo omaike suriui mano. Kristo Jishu ning simise kubui kaitor ning simise ano hamjaknai ning simise ani somsokno nakari mannai ningno mathangnai ani sayano ani somsokno nakardi
ani drugs addiction no yak karnani phandidi o jingjalni yakni yoknani bagui phandidi Jishu nini mung bai sano amen khajini bairok ning omaike suri kahke khabai khokbai ning suri kahke kaitor nono nainai kaitor nono hamrinai khabai khokbai omaike surike naidi ning phan mannai drugs yak karnani ning lama mannai tabuk ning omaike suri ui paimaya gulo nini gana rogo Jishuno poito khlainai borok bai kwrungdi Bible na hari pordi abo nono phandinai borok bai kwrungui noktharo suri uidi kaitor nono subathung amen